Membantu orang kafir dalam hal menyangkut dengan keagamaan mereka, ataupun dalam hal yang dilarang oleh syariat kita. Contoh dilarang syariat kita, tapeubloe manok ureuëng kafé nyang tateupeue hana isie laju. Nyan ka meulahang nyang Arab, nyoe hareuem. Peubloe manok keu ureuëng kafé, manok udeb. Manok kali tasie tanyoe hana sie. Manok udeb nyang tateupeue hana isie hareuem. Meunan cit bila kita dalam melakukan aksi itu harus mengatakan penghormatan-penghormatan di dalam agama Kristen, itu hukumnya haram, ataupun agama non-muslim, itu hukumnya haram. Cuma bila geutanyoe MC dalam bahasa droe teuh, keu droe teuh mantong. Tapersilakan awaknyan dengan cara droe teuh. Hana bahasa-bahasa yang menghormati agama mereka, hana bahasa-bahasa penghormatan dalam agama mereka. Ya, tapi lôn rasa hana mungkin. Ya. Pasti na basa-basi dengan kata-kata penghormatan yang dalam agama. Dalam arti, bantu agama kafir, bantu kafir yang menyangkut dengan agama, hukum jih hareuem, ataupun yang menyangkut dengan barang yang dilarang menurut syariat Islam. Nyan pih hareuem. Peubloe manok keu kafir, ka tayakin hana isie, hareuem. Masalah cok yum manok, nyoe haleue. Tapi hukum jih dosa. Meunan cit jak peuék-peuék kafé nyang dalam MC, nyan hukum jih hareuem cit. Masalah ka hék tameusu tacok péng, nyan hana sie. Nyan namun haram.